seder bedor óiyore tákibo, sóhorottu cúndor no laga fán gorí tákibo. Ói baáre nilile alga morotfuaindóre daháibolla, hás firon loiyóre fúcbo, ere lagaiyóre nilibó. Hóde یہ بہت بڑی غلطی ہے, yián óilde bicí boro golti. Yiánolla bóliyore hás gorí maiyafuain ókkolólla bóliyore, ruzana fottík din cóhar aibár age age, ki hóde, añárattú dilla niki ebadot gorár uggwá cómoi asé, endilla hás firon loiyóre táka foribó, endilla cómoi loiyóre hás firon táka foribó. Atat faine diya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. صدق الله العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taala Nusrot Ahlul Quran wa Sunnah gurubor tamam murubbi ólor duaiyóre añí aram así, hás goríyore onora beggún aram asó buli acá gorír. Allah tabarak wa taala onorar óite tamam imandar ókkolore Allah tabarak wa taala aram rakíballa hás gorí dua gorír. Yar fore zaiyóre aziya onorar samne e dui fara ziba Kuranor ayat telawot goillám Suratul Baqarar. E ayatottú aziya onorare ze niki maiyafuaindor mutallek 20cán hotá hoiyum hoilam, kintu fañscán soli giyé goi, aziya óilde 6 lomboror hotá. Allah tabarak wa taala Kuranot formadde, "إن الله يحب التوابين." Allah touba goróiya ókkolore bicí muhábbot goré. Cóndo sára Allah touba goróiya ókkolore muhábbot goré, Allah hoódde. "ويحب المتطهرين." Ar Allah becók cúba sára hotá muhábbot goré de, zará fak sáf táke ítarare. Te tóile yíanor matáhator mazé zaiyóre Allama Zulfikar damat barakatuhu íbar kitab Mesali Ezdewa Zindegi ói kitabor modde 6 lomboror modde maiyafuaindólla kanun boyan gorédde. Maiyafuain ókkolottún hóde e hotágan zoruriya, cóhar zettót mazé górottún, baárottú góror mazé aibár okto óibo, nizor bouttún zana táke de óile, ehónor zomanar mazé telifón nile hámaká zana táke ya. Toi e tóile aibár age age redi óiyore tákon, redi óiyore tákon, sáf sutura óiyore tákon, hóde yián beca beci zoruri. Hás goríyore ehónor zomanar mazé hóde beci afsúsor hotá, hon hotá gán hoilé maiyafuain ókkol góttu zettót mazé baáre zagói, baáre za maiyafuain ókkol hás firon loiyóre za. Góror mazé cóhar asé, nizeyó góror mazé asé, hé októr mazé notun hoor suor no findé. Etollá yattún aró hóraf adot ar nái. Cóhar góror mazé tákile cóharoré daháile na sóab ódde, cóharor dil kúci óibo, cóharor muhábbot baríbo. Toi ela cóharoré daháibálla notun hoor suor no findíbo, sáf sutura ói no tákibo. Ói ze ki hóde ei añárar giyan mazé óile seder bedor óiyore tákibo, cóharottú cúndor no laga fán gorí tákibo. Ói baáre nilile alga morotfuaindóre daháibálla hás firon loiyóre fúcbo, ere lagaiyóre nilibó. Hóde یہ بہت بڑی غلطی ہے, yián óilde bicí boro golti. Yiánolla bóliyore hás gorí maiyafuain ókkololla bóliyore, ruzana fottík din cóhar aibár age age, ki hóde, añárattú dilla niki ebadot gorár uggwá cómoi asé, endilla hás firon loiyóre táka foribó, endilla cómoi loiyóre hás firon táka foribó. Atat faine diya. Hiyar fore zaiyóre ekkán wakiya lekédde, uggwá dindar maiyafua. Háliya maiyafuaindór mutallek 10cán foijjonto hotá giyé goi. Aziya óilde 11 lombor. Allama Zulfikar damat barakatuhu híba híbar kitab Mesali Ezdewaji Zindegi ó kitabor modde Zindigi cúndor óibolla maiyafuaindólla ze 20án hotá hoiyé, 20án hotá hoiyé, ér bútore aziya óilde 11 lombóror hotá. 11 lombóror cicíyan óilde kiyán hoilé, hóde hás gorí ze maiyafuainde lekáfora zane, é maiyafuain ín ókkolólla bóli zoruri de, hás gorí nizor hotá ólore ki gorón, note gorón. Cóhare aziya dinor mazé añáre ki ki goittó hoiyé de, toi aziya endilla Kuran ar hádisor mazé hon hon hotá failam de, endilla boyan ókkolor mazé hon hon hotá failam de, ínore ki gorón, lekíyore rakón. Zene nofora fan. Bicí bicí gór ókkolor mazé hoziya de, toré añí yián goittó hoilam tui nogorós, yián goittó hoilam nogorós, en hoiyóre zamai de bou dormiyanor mazé kiyó hoziya ó. Toi bou hoódde tui añáre goittó hoiyó de añí nofúni. Cóhare hoódde goittó hoiyé añí, tui noka fúnos. Atfainiya, ei torika loire kiyó góror mazé hoziya ól ó. Toi yíanolla bóli óile sobse bicí behétor de, aziya ki ki ham gorá foribó de, híinore fozoror fore ki gorí felon, lekí felon. Lekíyore rakón, lekíyore rakíyore hamore ki gorón, ada gorón, góror mazé zamela bec foijjé de óile. Héndilla Kuran ar hádisor hotá ól cúndoijja faiyé de óile, kitab saát de ére, ínore lekí rakón. Héndilla boyan ókkol fúnodde óile, boyan ókkol cúndoijja fosón lagé de óile, kimoti hotá de yían zani faijjé de óile, yíanore lekí rakón. Zene mazé mazé yíanore saáiyore yad gorít fare fán, yíanore saáiyore amol gorít fare fán, hóde yían maiyafuaindólla bóli beca bicí zorurir bútore. Ortát fene de baásotor mazé ki hóde endilla ham lekí no rakónor dara cóhare hoiyé boutu yad no táke, lastor mazé hoziya ói zagói. Ei hísafe añárar maa boinaindóre endilla zará lekáfora zane, endilla kimoti hotá ókkol lekí rakíbolla, cóhar ókkole hoóiyore hamot giyé goi 10 din 5 din baade aibó, endilla hotá ókkol yad no táke de óile, endilla yad rakí, yad táke fán, endilla lekí rakí faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Yar fore zaiyóre, yar fore zaiyóre, ibá eggúa hádis ainníya, ze hádis Dowra Córifor kitabor mazé hádis ibá asé. Hádis óilde Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam ek mottor sáhaba ókkol loiyóre rastattú aiyér, Modinar hañsé hañsé aiccé, tíaiyé. Toi tíai Modinar hañsé hañsé aiccé, ehón taráttu gór dháke dháke aiccé ya. Toi Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam hoódde, tuáñra górot no zaiyó, thóri zogói. Beggún thóri giyé goi. Yar fore zaiyóre fottí gór góror mazé hóbor foóñsaiyé. Tuáñra fottí gór góror mazé ki foóñso, hóbor foóñso, tuáñra aiccó de yíanor ki foóñso, hóbor foóñso. Kiyá? Zene tuñí aiccó de yían hóbor faiyóre, tuáñr cóhar, tuáñr bouwe, tuáñrlla toiyari gorít fare. Tuáñr toiyari mani, aiccó de yíanor hóbor faiyóre, hás firón loit fare, notun hossor finit fare, gaa ta sáf gora forile sáf gora, gaar baáre bútore zin sáf gora foredde, se asé sáf gora foredde óile sáf gorit fare fán, notun hossor finda foredde óile finit fare fán, ki zano, hóbor zano. En hoiyóre sáhaba ókkolore tíaiyore raikké. Yar fore zaiyóre sáhaba ókkole ki goijjé? Ei zar zar góror mazé hóbor foóñsaiye, añára aiccí, en hoiyóre hóbor foóñsaiye, salam dua foóñsaiye. Yar fore zaiyóre zar zar góror mazé giyé. Ek hádisor mazé lecce de, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam sunnot accíl de, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam endilla sáhaba ól sóforottú aiyóre direct ekkuare górot no zaito goi. Maáldar mosjidor mazé zaito. Maáldar mosjidor mazé zaiyóre góror mazé hóbor foóñsaito, yar baade zaiyóre, ki hoóde, enniye dui rakát, eto enniye sair rakát, endilla ki foriyóre, ei nomás foriyóre, cúkuriyar nomás foriyóre, yar fore zaiyóre góror mazé ki goittó, zaito. Fore goríyóre, 1 gónta, adá gónta fore gorí zaito. Hoóde kiyá? Mosjidor mazé thóoronor moksód óilde, góror mazé aññí aiccí de yíanor hóbor faiyóre, górwali ki hoóde zene ki sáf sutora óiyore no táke, seder beder óiyore táke, ettolla aññí aiccí de yíanor hóbor faiyóre, górwali ki ói táke fán, sáf sutora óiyore táke fán, zene górot zaiyóre nizor bouwore dekí de óile, sáf sutora ówa sára dekí de óile dilor mazé perecani ai zaibogói. Ettolla sáf sutora dekí de óile, notun hossor dekí de óile dilor mazé kúci foida óibo. Toi yíanolla bóliyore, sáf sutora óiyore, sáf sutora nizor bouwaindóre dekíballa, notun hossor loi, hás firon loiyore dekíballa bóliyore, agottú ki foóñsaito, hóbor foóñsaito. Ettolla yíanottún e wake, e hotá buzá zadde kiyán hoilé, ettolla añára yó endilla baáre ham gorí de óile, ei dóro dintiya ham gorír, añára aibár uggúa cómot táke de óile, hotún táke de óile, bouwottu zana asé de óile cúkuriya. Hás firon loiyóre, ki hoóde, sáf sutora tákit faribó. Ar zodi zana no táke de óile, telifón gorí zanai don, aññí aiyír etúnor bútore. Endilla zanai don, yián óilde ki behétor, Zene nizor bou hás furan loiyóre endilla bouware cóharor entezaror maze kúcbou gera laiyóre ki gorit fare fán, entezaror maze táit fare fán. Zettót maze endilla entezaror maze tákibo, aziya yó, haliya yó, fóru yó endilla cóharor entezaror maze bou hódiba tákibo, toi etollá cóharottún bouwor muhábbot bari zabogói. Eddin eddilla eddilla hoor ókkol findíyore, ki hoóde kúcbou gera lagaiyóre, cóhare ziín bát tat faát diya foré, faát di baade cóharor entezaror maze táke de óile, toi cóhar din tiya duk gorí góror maze aiccé, etor maze nizor bouwore de hás furan loi deké de óile, héndilla ki hoóde tabassum hoilé, endilla muk gali háñce de óile, yar fore zaiyóre kúcbou gera lagaiyé de óile, etor maze din din tiya ham goijjé, ín beggún ki ói zabogói, fora zabogói. Endilla baáre alga maiyafuain ókkol deikké de, hítarare cúndor lagil de, hítarare ekka dil gil de, ín beggún ki ói zabogói, fora zabogói, nizor bouwolla muhábbot ki goríbo, baribó. Toi yíanolla bóli ere, añárar maa boinaindóre hás gorí, ki hoóde cóhar ókkol wafes góror maze aiyé de ottór maze baárottún sáf sutura táit faribálla toufik dan gorouk, ze sáf sutura tákon yíanore Allah beci ki gore, Allah muhábbot gore cóndo sára, ziyán Allah Kuran maze hoódde, "إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين." Allah touba gorí ókkolore de, guná cóitanor loi háiye no fare, guná gorí baade toratori touba gorí fela de óile, hítarar loi de, ar zara sáf sutura ói táke, hítarar Allah beci ki, hítarar Allaye becók ki gore, muhábbot gore, en hoódde. Allah añárare ere bútore golit faribálla, touba gorí ere bútore golit faribálla, sáf sutura ói sore de ere bútore golit faribálla, Allah añárare yó hás gorí añárar maa boinaindóre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin.